Tere, kallid külalised, vanemad, vanavanemad, sugulased ja sõbrad. Tervitame omavalitsuse esindajaid ning kooliperet. Oleme täna kogunenud siia, et saata paljude heade soovidega suvesse Vändra gümnaasiumi 92. lennulõpetajad. Enne ametliku aktuse algust palume teil panna hääletuks oma mobiiltelefonid ning kui te olete kaasa võtnud väikesed sugulased, kes väsivad ja kui nad ei suuda rahulikult paigal püsida, siis minge jalutage nendega meie kooliajas või vaadake otseülekandes aktust algupoole ees. Kui aktus saab läbi, toimub lõpetajate õnnitlemine kooliõue. Nüüd aga palume kõigil lõpetajatel sisenemiseks püsti tõusta.
Vändra gümnaasiumi 92. lennu lõpetajad, austatud lapsevanemad, vallavanem, vilistlaskogu esimees, endine koolidirektor, külalised. Millal me mõõdame hariduse edu? Kas siis, kui laps lõpetab põhikooli või täna, kui anname tunnistuse 25 gümnaasiumi lõpetajale? Või hoopis siis, kui me kohtume nendega paarikümne aasta pärast ja tõdeme, et neist on saanud suurepärased, haritud, oma valdkonna eksperdid või eestlust hoidvad ja õigeid väärtusi kandvad kodanikud? Või hoopis siis, kui neist on saanud armastavad lapsevanemad? Mina ei oska sellele küsimusele vastata ja ega kõike siin elus ei peagi mõõtma. Kuid ma usun, et siin täna teie ees istub üks Vändra gümnaasiumi lendudest, kes kirjutab oma eduloo ise ja kelle nimesid me kohtame veel tuleviku pealkirjadest kindlasti. Armsad lõpetajad, igal lennul on oma sünergia. Teie oma minu arust koosneb koostööst. Teineteist toetavast koostööst teie endi vahel, pikaajalisest koostööst teie vanemate vahel, toimivast koostööst kooli ja kodude vahel ja kindlasti edasiviivast ja arendavast koostööst õpetajate ja teie klassijuhatajate vahel. Kogu selle koostöö tulemusena oletegi täna jõudnud ühe teetähiseni. Ja mul on eriti hea meel selle üle, et see ei ole lihtsalt lõpuni vastupidamine ja lindist läbi jooksmine, vaid on eesmärgistatud tulemuseni pingutamine. Selle tõestuseks jagame täna välja 6 medalit, 2 neist kuldset, 4 hõbedast. Ja kõik see, mis on ärgitanud teist teadlashimu, on aidanud loomulikult sellele suurepärasele tulemusele kaasa. Arvan, et suur osa sellest kuulub teie vanematele. Oluline osa teie lasteaia, huviringide ja kooliõpetajatele. Lisaks nendele inimestele, kes on olnud teile eeskujuks ja mentoriteks. Soovin, et just selle, mis on aidanud kujundada teid selliseks, annate te edasi oma lastele, luues sellega neile ja endale õnneliku ja täisväärtusliku elu. Olge ehedad, olge haavatavad, olge naljakad, olge lõbusad, vajadusel tõsised ja tahtejõulised. Olge valmis vastutama ja eksides vabandama. Jagage oma hirme oma lähedastega. Ning kui te teete midagi, tehke seda hinge ja kirega. Ihake endale kõiki jumalate soosinguid. Ja kui te juba siit sööstate sellesse kirevasse ellu, siis ärge jääge sinna olesklema, vaid püüelge oma eesmärkide ja unistuste poole edasi. Palju õnne teile gümnaasiumi lõpetamise puhul. Head lapsevanemad, see on nüüd see hetk, kus on kergendus, rahulolu, aga ka teadmatus tuleviku ees. Mõistus ütleb, las nad veel minna, aga süda tahaks hoida neid veel endale lähedal. Uskuge see, et nad teavad ja teevad asju teistmoodi ja kahtlemata meist paremini, kinnitab seda, et nad on nüüd valmis minema. Kuid hoidke ja toetage neid. Nad on tundlikud ja arnad, sest eks me oleme neid kasvatanud pidevas ajapuuduses. Olge tänulikud nende olemasolu eest ja uhked nende saavutuste üle. Tänan, et te usaldasite ja jagasite neid meiega. Palju õnne teile laste lõpetamise puhul ja aitäh koostöö eest. Kallid õpetajad, aasta-aastat tulete te saatma siit ellu noori inimesi. Vahel jääb midagi kripeldama ja hingele, vahel mitte. Ma kasutan nüüd võimalust ja ütlen ka teie eest, et see klass
oli selline, keda oli rõõm õpetada ja kes andis võimaluse olla ja tunda ennast tõelise ja väärtusliku õpetajana. Täna tundke rõõmu ja rahulolu ja uhkust, sest teie töö ja panus on ennast tõestanud. Teie õpilased on saavutanud nii kooli kui riigieksamitel suurepäraseid tulemusi, mille kaasaaitamise eest tuleb uhke olla. Mina olen uhke teie ja nende õpetajate üle ning tänulik, et need tulemused olid nii head. Sest käesoleva aasta riigieksamitel oli riigi keskmiseks tulemuseks matemaatikas 51 punkti, nendel õpilastel aga 72. Inglise keeles oleme ühe ka pea 10 punkti kõrgemal Eesti keskmisest. Ka suurepärased koolieksamite tulemused näitavad koolipere ühtset koostööd ja teie panust. Aitäh selle panuse eest. Ja ma kasutan samu tänusõnu kui eilsel põhikooli lõpuaktusel. Suur tänu teile, et te olete toonud need õpilased gümnaasiumi lõpetamiseni. Aitäh vastupidavuse ja hariduse tõelise sisu hoidmise eest. Teie töö ei lõppe, sest statistikud on välja arvutanud, et tänaste õpetajate arvuga jagub teil tööd ja 300 aastaks. Lõpetuseks tahan teile kallid lõpetajad soovitada. Just teile, teie lennule. Olge julged ja võtke riske. Teil on pagas, millele toetuda. Eneseusk ja riskijulgus tasub alati ennast ära. Ja olge valmis ka elu üllatusteks ja keerulisteks väljakutseteks. Ütlen seda täiesti isikliku veendumuse põhjal. Uskuge või mitte hetkekski ei kujutanud ei mina ega keegi teine 30 aastat tagasi täpselt siinsamas saalis 62. lennu lõpetamisel istus seal tagareas üks tüdruk. Aga täna seisab ta siin teie ees ja on saanud elult võimaluse pidada direktorina kõnet Vändra gümnaasiumi 92. lennu lõpetajatele. Elu ongi täis üllatavaid seiku ja pidage meeles, meie meel on nagu langevari. See ei tööta, kui see ei ole avatud. Seega, avatud meelt, innustust, riskijulgust ja tegutsemistahet. Minge ja näidake maailmale, kes te olete ja ärge kunagi unustage, kust te tulete. Aitäh! Esimese A-klassi õpilane Ketri Uljaja esitab laulu Pardike ja Mooniõis. Klaveril saadab muusikaõpetaja Airi Alve. Palun Ketri tulla siia. Minu jaoks on see samuti, tegelikult juba eilne oli minu koolitööaja jooksul kõige esimesed lõpuaktused ja siis ma mõtlesin, et mida noortele ellu kaasa anda. Ketri laulab teile Itaalia laulu, mille autor on Vittorio Mascheroni ja eestikeelse teksti on kirjutanud sellele Vladimir Beekman. Mina ei tea täpselt, mis teil plaanis on, ma teid väga ei tunne, aga ma kujutan ette, et enamus teist soovivad võtta kas naist või minna mehele ja selleks siis teile eluteile kaasa üks väike nõuande. Ja see on ka see koht siis, et kus me siis nii-öelda rikkume seda ametlikku veedooni, nii et palun lause rääni kaasa. Kord põllul, kus kirendas punane moon, üks pardike mõtletas papaga koos.
tunnistuse vastu. Palume siia käskkirja ette lugema meie kooli õppejuhi Kaili Salumäe. Tunnistusi jagab direktor Margit Previts. Vändra gümnaasiumi direktori käskkiri number 4.30 21. juunil 2019. Gümnaasiumi lõpetamine. Vastavalt Vändra gümnaasiumi õppenõukogu otsusele 20. juuni 2019 koosoleku protokoll number 8. Anda gümnaasiumi lõputunnistus 25 õpilasele. Tunnustada gümnaasiumi lõpetamisel 2 õpilast kuldmedaliga, 4 õpilast hõbemedaliga, ainekiituskirjaga 10 õpilast ja tunnustada 13 õpilast Vändra gümnaasiumi meenega. Tänukirjaga on tunnustatud erinevates projektides osalemise ja aktiivse tegevuse eest ning kelle õppeainete tulemused on olnud väga head üksikutes ainetes, vastavalt järgmisele nimekirjale. Diana Edur tunnustada hõbemedaliga, kanda kooli auraamatusse, tunnustada Vändra gümnaasiumi meenega, tänukiri väga heade tulemuste eest ajaloos, ühiskonnaõpetuses ja kirjanduses. Tänukiri vanematele Terje Edur ja Marek Tšaban. Jan-Erik Enok, ainekiituskiri ühiskonnaõpetuses, inglise keeles ja kehalises kasvatuses. Tunnustada Vändra gümnaasiumi meenega. Tänukiri väga heade tulemuste eest kirjanduses, vene keeles ja reaalainetes. Tunnustada rahvusvahelistes projektides osalemise eest. Tänukiri aktiivse tegevuse eest kooliürituste korraldamisel. Tänukiri vanematele Silja ja Priit Enok. Edrin Hansen, ainekiituskiri majandusõpetuses. Tunnustada Vändra gümnaasiumi meenega. Tänukiri vanematele Tiina Hansen ja Siim Sikk.
Martin Ilbi. Heili Jaakson, aine kiituskiri kehalises kasvatuses. Gert Kaljulaid, aine kiituskiri matemaatikas ja inglise keeles, tunnustada koolimeenega, tänukiri väga heade tulemuste eest reaalainetes. Tänukiri vanematele Kristo Kaljulaid ja Gerdi Kuljajev. Hanna-Miina Kivisäkk, tunnustada kuldmedaliga, kanda kooli auraamatusse, tunnustada Vändra gümnaasiumi meenega, tänukiri väga heade tulemuste eest saksa keeles, kirjanduses, eesti keeles, inglise keeles, ajaloos ja ühiskonnaõpetuses, tunnustada rahvusvahelistes projektides osalemise eest, tänukiri aktiivse tegevuse eest kooliürituste korraldamisel. Tänukiri emale Merike Nummert. Martti Koitla. Maribet Köster, aine kiituskiri kirjanduses, tunnustada rahvusvahelistes projektides osalemise eest. Marliin Lõhmus, aine kiituskiri ühiskonnaõpetuses, tunnustada Vändra gümnaasiumi meenega. Tänukiri emale Tiina Rand.
Grete Männasalu tunnustada kuldmedaliga, kanda kooli auraamatusse, tunnustada Vändra gümnaasiumi meenega, tänukiri väga heade tulemuste eest vene keeles, ajaloos, ühiskonnaõpetuses, eesti keeles, kirjanduses ja käsitöös. Tänukiri emale Ave Männasalu. Jasper Nurk. Marek Paul Padari. Kadri Pari. Pilleriin Pertel. Kadi Pihlak, aine kiituskiri kehalises kasvatuses, tänukiri aktiivse tegevuse eest kooliürituste korraldamisel. Toni Privits, tunnustada hõbemedaliga, kanda kooli auraamatusse, tunnustada Vändra gümnaasiumi meenega, tänukiri väga heade tulemuste eest reaalainetes ja kehalises kasvatuses. Tänukiri vanematele Airi Pool ja Ragnar Privits. Katrina Põhhako, aine kiituskiri kehalises kasvatuses ja inglise keeles, tunnustada Vändra gümnaasiumi meenega, tunnustada rahvusvahelistes projektides osalemise eest, tänukiri aktiivse tegevuse eest kooliürituste korraldamisel. Tänukiri
Alain Põhhako. Rasmus Rahuoja tunnustada hõbemedaliga, kanda kooli auraamatusse, tunnustada Vändra gümnaasiumi meelega, tänukiri väga heade tulemuste eest kehalises kasvatuses, tänukiri aktiivse tegevuse eest kooliürituste korraldamisel. Tänukiri vanematele Anne ja Mart Rahuoja. Ketlin Sudarinen, ainekiituskiri inglise keeles, tunnustada Vändra gümnaasiumi meelega. Tänukiri vanematele Birgit Õunapuu ja Veiko Sudarinen. Christopher Tamm. Triin Toom, ainekiituskiri kunstis, tunnustada Vändra gümnaasiumi meelega, tänukiri väga heade tulemuste eest ühiskonnaõpetuses, tunnustada rahvusvahelistes projektides osalemise eest, tänukiri aktiivse tegevuse eest kooliürituste korraldamisel. Tänukiri vanematele Piia ja Viljar Toom. Mari-Liis Tõnnori, tunnustada hõbemedaliga, kanda kooli auraamatusse, tunnustada Vändra gümnaasiumi meelega, tänukiri väga heade tulemuste eest vene keeles, ajaloos ja ühiskonnaõpetuses, tänukiri aktiivse tegevuse eest kooliürituste korraldamisel. Tänukiri vanematele Aivar ja Marina Tõnnori. Rait Vellemäe.
Riivo Viirmets. Tänukiri klassijuhatajale Katrin Palu. Head lõpetajad, edu ja õnnestumisi. Astuge ikka kindlameelselt oma unistuste poole. Palju õnne gümnaasiumi lõpetamise puhul. Ja ma nägin, kui kurva näoga oli direktor. Teeme talle ühe lille. Vändra gümnaasiumiks on traditsiooniks saanud, et koos lipuga antakse üle vastutus noortematele klassidele eeskujuks oleva klassi roll. Lipu annavad üle Gert Kaljulaid, Hanna-Miina Kivisäk, Triin Toom ja vastu võtavad Joonas Joaveski, Vanessa Vihm ja Kirke Tomson. Aeg sõnavõttudeks. Teie ette astub lõpetanud ja klassijuhataja Katrin Palu. Armas lõpetaja, sa oled annekas, tark ja hea ja seetõttu seisad täna oma õpingute selles punktis, kus teed kokkuvõtte 12-aastasest kooliteest. Meie kohtusime 10. klassi algul. Sul olid oma soovid ja eesmärgid, mille täitumiseni tahtsid gümnaasiumi lõpuks jõuda. Täna sa mõtled, kas need eesmärgid on sul ikka veel silme ees või oled hoopiski leidnud uued sihid, kaugemad mõtted, mille poole liikuda. Ma tean, et sa tead, mida sa edasi teed. Sa oled mulle klassijuhatajana andnud pidevalt põhjust rahuloluks ja rõõmustamiseks. Sinu lust ja tegutsemishind on mindki nakatanud. Sa oled muutnud mu eelarvamusi paintballi ja rannapuhkuse suhtes. Sa oled andnud mulle võimaluse suhelda sinuga kui sõbraga. Ainult üks kord olen ma pidanud sinuga riidlema, sest nii nägi ette kurja õpetaja roll Playboxis. Sa oled siiras ja aus. Sa suhtud kõigesse, mida sa teed kirjuga.
kui õpid, siis pingutad parima tulemuse nimel. Kui vaidled, siis tulihingeliselt. Kui laiskled, siis südamest. Meie koos veedetud ajast jääb ju sulle meelde, kuidas kogunesime vahetundides klassi ja rääkisime kõigest, mis hingel. Kumba oli rohkem? Muret või siiski rõõmu? Sa mäletad, kuidas korraldasid kohvikut, et klassiõde saaks oma unistused täita. Sa mäletad, kuidas tüdrukud sind innustasid, et sa oma uurimistöö õigel ajal ära teeksid. Sa mäletad, kuidas poisid sulle ütlesid, et aitab küll, kui sa oma ideedega liiga hoogu läksid. Oi, kuidas maitsesid ise tehtud pitsarulli ja sefiiritort. Täna on sinu päev ja sa ei mõtle tegelikult sellele, kui tänulik sa oled oma õpetajale, kes andis sulle kõik, mis ta oskas. Lugemise ja kirjutamise, lauluviisid, koordinaatteljestiku, kaugushüppetehnoloogia ja evolutsiooniteooria põhitõed. Oma peret oled sa juba kallistanud ja teed seda ikka, sest lähedased on sul alati olemas. Ma vaatan sind ja tean, homme läheb sul hästi, sest sul on sõbrad ja sul on oskus teha otsuseid, aga nii palju on veel avastada. Ma tänan sind meie ühiste aastate eest ja annan sulle mõttes kaasa julgust astuda arukaid samme oma unistuste poole. 11. klassi nimel saab sõna Mihkel Ernst Reinmann. Tervist, lugupeetud õpetajad, lapsevanemad ja külalised ning tänased kõige tähtsamad, kallid lõpetajad. Lõpuks, kallid lõpetajad, te olete selles aulas, kus teie koolitee Vändra gümnaasiumis saab otsa. Teil on selja taga 3 aastat rasket õppimist, uurimustöö ja palju toredaid ühisüritusi ja koos viibimisi. Ma eeldan, et kunagi tundus see hetk nii kaugel, aga täna te olete siin, et lõpetada uhkelt ja väärikalt üks tähtis eluetapp. Need 3 aastat on näinud väga kiirelt, kuid selle aja jooksul on teil olnud nii raskeid kui ka helgeid aegu. On ette tulnud nii igavaid päevi, nuttutäis päevi, kui ka selliseid päevi, kus terve klass ainult naerab. Õnneks on kombeks meenutada ikkagi rohkem positiivseid asju kui negatiivseid. Teie teekond on mõjutanud inimesed, keda ei panda küll iga päev tähele, aga samas on nad just nemad need, kes on teid siia juhatanud. Nendeks on meie õpetajad. Ma tahaksin tänada kõiki õpetajaid, kes on vähekenegi teid sellel raskel kooliteel õpetanud, aidanud, motiveerinud ja muul moel tagant utsitanud. Ja ära ei tohi unustada ka teie väga hoolivad klassijuhatajad, kes absoluutselt iga päev soovis teile söögilauas igaühele eraldi head isu ja peale seda ei jagas oma klassis kõigile ohtrasti kommi. Peale õpetajate istuvad siin saalis ka inimesed, kes reaalselt viisid teid üks päev käsikäes kooli. Nendeks on teie kallid vanemad. Kelle iganes lapsevanem sa oled ja kuulad mind hetkel, siis loodan, et sa tunned uhkust ja rõõmu oma lapse üle. Meie 11. klass jäime meenutama 12. klassi väga aktiivse klassina koolielu ja noorteelu arendamises Vändras ja gümnaasiumis. Võimatu oli leida Vändra gümnaasiumis sellist üritust, kus 12. klassi osaleks, kaasa arvatud kõik peod, mis lähiümbruses siinkandis toimusid. Kallid lõpetajad, soovime teile edu ja õigeid otsuseid järgneval eluteel. Me annaksime nüüd enda klassi poolt kingitusele 12. klassile. Soovime ette tulla 12. klassi esindajad.
kallid lõpetajad, nüüd juba lõpetanud, esimest pool tundi juba vilistlased, austatud koolidirektor, õpetajad, lapsevanemad, vanavanemad ja kõik külalised. Kõigepealt kõigile teile palju-palju õnne. Te olete selle ära teeninud igati. Teiseks soovin ma teile kõigile hästi ilusat suvepuhkust. Mina ei ole kunagi õpetaja olnud. Nii ilusaid sõnu ja nii tarku sõnu, nagu teile siin järjest praegu räägiti. Mina öelda ei oska. Aga öeldakse, kordamine on tarkuse ema. Mõtlesin, kui paljudel lõpuaktustel on võimalik minul olnud elus käia. Iseenda aktuseid 3, laste aktuseid 6 ja siis tööalaselt sain kokku, täpselt ei tea, aga kuskil 60 ringis. Küll põhikooli, küll gümnaasiumi, küll kõrgkooli. Ja kui ma hiljem olen kellelgi küsinud, mida need targad inimesed seal rääkisid, siis kõige rohkem vastuseid oli, sooviti palju õnne ja tuult tiibadesse. Veel öeldi lause, lennake kõrgelt. Minagi soovin teile palju õnne, tuult tiibadesse, lennake kõrgelt, aga ärge jääge sinna kõrgustesse, sest kukkumine on valus. Tulge vahepeal ikka allapoole ka. Ja eriti, kui te siin Eestimaa kohal lendate, siis vaadake siin Vändra kandist tänasest Põhja-Pärnumaa vallas ringi. Uskuge, siin on kunagi teie õige koht ja teil on siin väga mõnus olla. Kallid õpetajad, aitäh teile, et te olete oma tänastesse lõpetajatesse, tulevastesse ja eelmistesse andnud hästi palju armastust, kodukoha armastust, et te olete suhtunud neisse kui isiksustesse, kelledest kunagi saavad teie arstid, võib-olla teie hooldajad, võib-olla lupsepad, aga need kõik on väga vajalikud ametid. Ja vanemad, laske neil natuke lennata ka kõrgemalt, kui nad võib-olla veel suudavad, aga hoidke kogu aeg ikka silm peal, sest siis läheb elus kõik hästi. Jätkugu teil ikka tahtmist, käsi käes ja teineteisele mõeldes edasi minna. Aitäh teile! Nüüd aga saab sõna mees, kes samuti Vändra gümnaasiumi lõpetanud on. Sõna on Vilistlaskogu esimehel Ergo Metslal. Armsad vilistlased, head kooliõed ja vennad ja kõik teised head inimesed, kes täna siia sellel kaunil päeval selle ilusa asja pärast kokku on tulnud. Ausalt öeldes ei tahakski rääkida pikka pühalikku kõnet, tahaks lihtsalt öelda vau. Nii palju noori, ilusaid ja tarkasid inimesi ühe korraga. See on tõeline Vändra power. Ja seda powerit, seda jõudu kindlasti võimendavad teie vanemad, kes on ka Vändra power. Ja minu isiklik tervitus kõigile neile, keda ma isiklikult tunnen, te tegite mu kadedaks, kes te siin oma lastega koos kiituskirju vastu võtsite, nii et tänu teile sain ma panemaks isaks ja lähen koju kohe õpetama, et ka minul õpetavad lapsed oleksid vähemalt samaväärselt kui Vändra gümnaasiumis lõpetavad inimesed. Ja mida ma tahan veel öelda, et mina olen Vändra gümnaasiumis käinud ja
kui mu jutt kellele meeldib ja mu sõnad on õigesti reas, siis see on ainult tänu Vändra keskkooli õpetajatele. Tegelikkuses, kui ma teid vaatasin, siis ma üritasin meelde tuletada, mida ma ise mõtlesin või tundsin, kui ma teie asemel istusin 32 aastat tagasi. Ei mäleta. Aga ma mäletan, et tol hetkel ma mäletasin, kuidas ma siia kooli tulin, kuidas tol ajal 11. klassi õpilased siis meid esimese klassi juntsusid siia sisse tõid. Seda ma mäletasin. Ja ma soovitan teile seda, et te prooviksite nüüd järele mõelda, mida teie täna laval istudes tunnete ja te tahaksite tulevikus mäletada. Aga kui nüüd edasi, siis kõik ilusad soovid on ära soovitud. Airi isegi soovitas teil mehele minna ja naisi võtta. Mina tüdrukutele soovitan seda ruttu teha küll, aga poistel natukene oodata elukogemusest. Teil on veel teie järgnev abituur, mis teile ka juba esimese ühise töö puu näol, mille te tõenäoliselt istutate kõik koos ja mille juures te saate aegade jooksul koos käia. Aga ühte asja ma arvan küll, mida te tunnete praegu, mitte ainult teie, vaid kogu see Vändra Power siin. Ja see on vabadus. Aga mis on vabadus? Vabadus on tegelikult vastutus. Vastutus, nii nagu usaldus ja armastuski, on see, mida me ise oma sees võtame. Ei vastutust, ei usaldust, ei armastust saa mitte keegi meile peale suruda. Ja minu soov teile olekski nüüd, kui te siit majast välja lendate, siis täitke see vabadus millegi asjalikuga. Olgu see siis raha teenimine, olgu see siis riigi teenimine, olgu see siis armastamine või ükskõik mis muu, mis teile endale naudingut pakub. Igal juhul soovin teile edu ja loodan, et hiljemalt 30 aasta pärast näete te ka seda, kuidas siin Vändras teie lapsed lõpetavad. Aitäh teile, edu! Kõige suurem roll iga lapse elus tema vanemal, kes suudab, aitab ning teeb paigu vaja. Sõna on 12. klassi lastevanematel, kelle nimel tuleb rääkima Piia Toom. Õpetajad, lapsevanemad ja külalised. 31 aastat tagasi istusin ise siin laval ja isegi mäletan seda erilist tunnet, mis oli ärev, põnev ja veidi tühi. Sest esimene oluline etapp elus sai läbi. Kahtlemata on need tunded teiegi sees. Aga te olete palju andekamad ja nutikamad. Sest kui teil helistada, siis pooltel juhtudel teid kätte ei saa. Aga kirjutades Messengeri olete te olemas. Teie olete need, kes olete õpetanud meid snappima ja Instat kasutama. Armsad lõpetajad, teie ees on tulevikutes uusi avastusi. Olge oma valikutes sihikindlad ja õnnelikud. Tänud õpetajatele, kes on tagunud rauda, kuni see soe on olnud, sest tulemused on ju suurepärased. Tänan ka kõiki lapsevanemaid, kes on usaldanud kodukoha gümnaasiumit, sest kool toimib ainult koos nendega. Ilusat tulevikku kõigile!
väga hea meel, et olen saanud koos teiega inimeseks kasvamise teed käia. Ma ei saa viibida täna teie pidupäeval, aga mõtetes soovin teile julgust minna edasi, käia uusi radu, õnnestuda, eksides leida ikka uusi võimalusi. Kallid viiulitüdrukud, Grete, Mari-Liis ja Hanna-Miina, helisegu ikka teie pillikeeled. Head laulupoisid, Rasmus, Jan-Erik ja Toni ning laulutüdrukud Triin, Katrina, Kadi, Ketlin, Diana ja Heili. Teiega käisime ju isegi laulupeol. Võtke eluteele kaasa head mälestused ja tuult tiibadesse. Kohtumiseni juba vilistlastena ja kooli kokkutulekul. Aitäh teile! Endine muusikaõpetaja Kaja Saar. Kui keegi veel soovib sõna, siis nüüd on selleks õige aeg. Nüüd aga soovivad teid tänada päevakangelased ise.
vilistasid. Lõputunnistused käes, tuju hea, sest 3 aasta pikkune raske töö koos higi ja pisaratega on selja taha jäänud. Usun, et nõustute minuga, kallid lõpetajad, et need toolid, millel täna siin viimaseid minuteid kõik koos istume, hellitavad meie tagumike gümnaasiumi aja jooksul kõige enam. Naudime neid hetki. Kui keegi küsiks, mis viimastest aastatest kõige paremini meelde jäi, tuleks ära mainida bioloogiatunnid. Sest kunagi ei osanud arvata, kas täna meil on teadmiste kontroll või mitte. Matemaatika ja füüsika töödeks magamise arvelt õpitud tunnid saime täis magada eesti keele ja kirjanduse tundides. Ilmselt oleks füüsikatunnis vooluringid kõigile rohkem meeldinud, kui oleks varem selgunud, et viga oli tühjades patareides, mitte ühendamisoskuses. Keemiatunnis oli suurimaks väljakutseks Gerdi käekirjast arusaamine. Vene keele tundides päästis aeg-ajalt päeva kõigi õpilaste ustav sõber Google Translate just siis, kui õpetaja hakkas meie jaoks jõud raugema. Ajalootunnist tundus enamikule pigem põnevam telefonis ringi scrollida, kui õpetajat kuulata. Kehalises olid kõik nõus krossi jooksma. Siiski tuli iga kord õpetajatele üllatusena, et keegi tahtnud jõulumäele võistlema minna, kuigi lõpuks saadi punt kokku ja tagasi tuldi medalit kaelas. Armsad vanemad, vaadake neid rahulolevaid nägusid laval. See kõik on suurelt osalt teie tehtud töö ja nähtud vaev. Ilma teie toeta ei oleks me täna kõik koos saali siseneda saanudki. Võite julgelt enda üle uhkust tunda, natuke meiele ka, ja olete ära teeninud ühe vägeva aplausi. Oleme siiralt tänulikud õpetajatele, kes meie teele läbi tule ja vee üha enam uusi takistusi juurde lisasid. Sellest kremplist õppisime me nii mõndagi ja läbisime teie seatud kadalipu edukalt. Lisaks ettenähtud õppekavale valgustasite meid ka eluliste tarkustega. Aitäh teile! Nüüd, kui meie 25 visahinge siit toolidelt tõuseme ja koolioma juksest lahkume, hakkab igaühel justkui uus etapp eluteel. Kokkuvõtvalt võime kõik koos hüüda. See on nüüd läbi! Kes suundub edasi mõnda kooli, kes läheb vähema või pikema aja pärast kaitseväkke või kes hoopiski tööle, siis ärge kaotage seda võitlusimu ja säja silmades. Sest just pingutamine on meid siia toonud. Aga ei oleks me ju jaksanud pingutada ilma klassijuhataja Katrini koolistuse ja siiruseta ning tema kommideta. Mida ala lõpmata vahetunnidel nurumas käisime, sest muidu ei oleks söögi vahetunnini välja vedanud. Omalt poolt soovime teid tänada kingitusega, mis jääb meid aastateks meenutama. Kaasvõitlejad, loodame, et käänud meie edasisel teel on veidi laugemad ning täidame endale seatud sihid. Kõrget lendu, kamraadid! Ilusa punkti 92. linnu lõpuaktusele tuleb paneb värske, vilistane Hanna-Viina Kivisek Tõnis Mägi lauluga Aeg on lahkuda.
sajandus, kuid see ei loe. Vanad lõhnad on rõõmsad ikka omamoodi su sülle, vahel peitub poeg. Aeg on lahkuda, aeg on kohtuda. Aeg on loobuda, aeg on joobuda. Aeg on rääkida, aeg on vaikida. Aeg on lahkuda, et saaks kord jälle kohtuda. Aeg on kohtuda. Kallis publik, teie ees istub 25 uut keskhariduse omandanut. Aplausi palun. Veel viimane laul, traditsiooniline Vändra valss, millega saadame meie 12. klassi lõpetanud noored inimesed vastu uuele eluetapile. Õnnitlemiseks ja pildistamiseks koguneme koolimaja ette Muruplatsile. Ilusat õhtu jätku kõigile!